kilumbu ya mbote, yina kele kilumbu ya fête ya bankento, na beno nyonso mpi, na beno nyonso bankento ya me baka ntangu ya kulanda beto na kilumbu ya bubu. Bansangu na beto ya kilumbu ya bubu kele yantika na yina me tala kilumbu ya bubu. Bonso mpila mu tubaka yawu, ya bankento ke sepelaka soit le 8 mars ya mvula yonso, na mutindu yina nde misa mosi salamaka na kilumbu ya bubu kuna na cathédrale ya Centenaire ya église ya Misioni, sambu na kuzabisa mpi kubuya mambu ya mbi wapi kele salama kuna na est ya nsi Congo Démocratique. Na kilumbu yango, yau lombamaka na bamama yonso na kulwata bilele ya ndombe, samu na kusonga nde beto kele na mafwa. Dibanza yayi katukaka na mama Mireille Bibi Masangu Muloko, wapi kele ntumwa ya mambu ya mene tala bunkento, buyakala mpi bana. Kansi, yina ya ponamaka bonso thème awa na nsi Congo Démocratique kele accroître les ressources nécessaires en faveur des femmes et des filles dans la paix pour un Congo paritaire. Kaka na yina mene tala kilumbu ya bubu ya bankento ke sepelaka, soit le 8 mars ya mvula yonso, na mutindu yina nde tata secrétaire général ya ONU, mbuta muntu Antonio Guterres, pesaka nsangu na kilumbu ya mazono na bamama mpi bana bankento yonso nde bana bankento mpi bamama mingi kufwana 1 milliard kele na kunyokwama na yina kele injustice mpi discrimination. Yandi tubaka yau na occasion ya kilumbu ya bubu wapi kele kilumbu ya bankento. Tata mfumu ya ONU bakaka mpi ndinga sambu na kutombila mbote bankento mpi bamama ya ke salaka nde égalité kuvanda entre bankento mpi bayakala. Yandi bizabisaka nde ata mpila mpasi kele koba, bankento ya kele nwana sambu na kusala mambu ya kele monana mpi ngolo na meso ya bantu yonso, yau kele kitoko mpi bau koba. Na mambu ya mene tala bukengedi ya bantu awa na mbanza Kinshasa mpi na Congo yonso, na bansangu na beto ya kilumbu ya bubu, beno fwete zaba nde tata ntumwa Jean-Pierre Bemba Gombo vandaka ti masolo na kilumbu ya mazono ti ntindami mpi ntwadisi ya mbanza Belgique awa na nsi Congo Démocratique, mama Roxane de Bilderling. Mambu mingi vandaka na ntu ya masolo na bau, bonso dikambu ya buzangi ngemba na est ya nsi Congo Démocratique mpi partenariat ya kele kuna ya Congo mpi Belgique. Na bubasiki, mu zola tuba, ya mama Roxane de Bilderling, zabisaka nde Jean-Pierre Bemba Gombo pesaka yau mvutu, apesaka bau mvutu na mambu yonso ya minduki mpi yina ya kele kokoso ya Congo Démocratique kele na yau, sambu na kumanisa bitumba ti bambeni ya M23 mpi yandi manisaka na kuzabisa nde Belgique kele na kimvuka ti nsi Congo Démocratique sambu na kumanisa bitumba. Na nsi province ya Kasaï Central, tata gouverneur John Kabeya Tchicai kwenda tala kilumbu ya mazono ya ngonda yayi na kisika ya photovoltaïque mene salama. Yandi vandaka ti mfumu ya parti ANCR ya Grand Kasaï, mbuta muntu Alexis Mulomba. Yandi kwendaka sambu na kutala mutindu ya bisalu yina kele koba. Yandi zabisaka mpi nde kana bisalu yau, pana bisalu yina kumana, bazingi ya nzinga-nzinga ta vanda mpi ya kupela ti courant, mpi aéroport ya Kananga mpi ta vanda connecté na mutindu yina. Ti ngolo to mpi capacité ya ba kilowatt kufwana 200, photovoltaïque yina ta pedisa aéroport ya Kananga na nsemo. Kaka na mutindu yina nde bau zabisaka nde bisalu yonso mene mana, yau mene bikala kaka kutula ba compteur sambu na kupesa yina kele nsemo. Na kusukisa bansangu na beto ya kilumbu ya bubu, bwala ya Kinshasa kele mona mpasi mingi na yina mene tala kuluta ya bantu mpi kuluta ya batukutuku, mpamba ve banzila mingi kele ya kubeba. Bonso awa beto kele na avenue Kasaï, wapi mene bakama na kati ya ba avenue Kabinda mpi Kabambare. Kintini yina kele ya kubeba ngolo kibeni, yau kele sadisa kuluta ya mbote ve ya bantu mpi bima na bau. Batukutuku ya fioti mpi ya nene mpi kele na mpasi ya kuluta, yau ke sadisaka ba embouteillage mingi mpenza. Yau kele kaka kubeba ve, nzila mpila mpi ba caniveau kele ya kufuluka ti bamilangi ya plastique, ba sachet mpi bilele ya mvindu. Bazingi ya bintini yina kele belela bamfumu ya bwala, sambu na kutadila bau dikambu yayi wapi kele wumela mingi. Matondo na beno nyonso ya bakaka ntangu na beno samu na kulanda beto na ndinga Kikongo na C24 Plus na kilumbu ya bubu. Feti ya mbote na bankento nyonso ya nsi Congo Démocratique ya mvimba.